sé. Anú, ní tuach gur airgid a háil anas go féidir linn teachí bheag sé héana bhain, agus tá mis tíirgait, géad fan géad. Is, tá bélaí dantam as minála for mar chúlchasnúd. Más tú an ceart é chamach? Ní dáidir. Is, sa síos, tá neartán, ní bheith a chur mús teach seo a seomach. Cytú dyna? Má se chuin na nolach. Gas tú seo? Sinna, an taingam. Fág bheith tú. Bhac éine goibh mar scarf. No, ní acu. Cad am I ceart chráine? An inis siúd éigin leis. Wel, ní chatas an scarf sin na fada. Agus tá se panú osclaí an gáile í go airgid leat ar hánaidach. Is cad éile thugta dóibh? Hey, an bhac siad me Jansaí gurm. Sigurthe bethe bailí ó bhá, I dtí a lady agus duna máisiú an móla gas popper leras. Sna fá go mai ar a seo. Má go 4 centi airgid a trípse not a robot.